sitir an tŵrscéal le 15 hían. Deire hí me is tóigur go rá gúnaí an úrscéalaí scéal híomh in am nó an áit cinn deile. Agus ní timpiste luga gur hí me in am seachas an áiteile. Mar bhealach sílim gur, well, feicim mud héin mar riine atá site san am. Seachas scuteach an am. Agus nuair a háiríonn rudicinn san úan bheo gur in sin héin nachhfuil an úan sin beo a choháin mar gur cuid go am gur cuid beo ríomhar gun am atá sin. Gú sin ar bhealach arána me a híomh san am ach má le 15 hían is dóigh gur amar lethbhíonn sin gur go leor scríbhneoirí agus aontóirí ceanglaí leis na tribláidí a bhí agan inéarna an am, má chaon túir, bhí páircín haicead agan agus Carol O'Dála agus Carlach ó Crochúis in Seanéireann agus gin Grimmelshausen sin Gearmáin, mólaí ar sa rank agus go leor eile. Scríbhneoir freisin go bine is dóigh nuair a bhí an press agus an cló teachach an cín go mór. Mar sin leis a réasún go bit an tam aránáin. Dintar chur síos ar an gléireach mar úrscéal Staire. Ní me go thomlan compúteach lei sin. Nuair me gaibhreúir an gléireach a dús, is dóigh go me duna go leor machnamh ar dinar cuasaí ealaín ar ealaín agus ar ealaíontóirí agus ar cin tócht a bhí le ealaín ó le ealaíontóirí sa bobal. Go háirid nuair bhí pobl i dtibláid. Nuair a chuoine muid ar phobal atá brúte nó bascaí cinmha an ealaín, is cinmha an talíntóir. Is dóigh mé allar sin gur pictúr lárnach san úrscéal na ealaíontóirí crúnaí hímpel ar an tine sa taibhreanne an bháisteachtaíomh mo agus an námhaid ag lecid ar isbeagnach. Pictúr eile tá lárnach chumáin ná an leabhar hain. Lámhscríbhí atá á chiomhnú á chuine loch lún go glún. Agus is dóigh gur ceann meafar atá sin gon tradiisiún. Úlach an tradiisiún ar chuine. Ar nó tá baint ag tradiisiún le cuimhne agus ar bhealach is féidir rá fiú an leabhar gon an leabhar lárnach is a cuimhne nó go an leabhar beidir nábad an chuimhne. Go ban an leabhar agus deireadh leis an scéal a bhí go bhlanmheabhair agus gur ág sé sin muid in amsir na díchuimhne mar dearrá.